Yang pertama sekali, na parjolo sahali, banyak hal yang terjadi dalam hidup kita ini seolah-olah kita tidak meyakini, tetapi bisa terjadi. Alani ingkon sepakat do hita mandok, pesta Natal ini adalah pesta yang luar biasa. Pesta Natal ini adalah pesta na bolon, pesta yang besar, pesta yang penuh dengan sukacita. Amin. I do. Nga piga hali memang hudok, marragam do jolma rumangna mamestahon pesta Natal. Artinya, berbeda orang merayakan bagaimana sukacita itu dalam perayaan Natal. Saya katakan kemarin, kalau di Jerman itu ada itu pasar Natal namanya. Mereka pada saat Natal, mereka memestakan Natal dengan shopping-shopping, dengan jalan-jalan, dengan belanja-belanja. Tetapi molo di bona pasogit, di kampung halaman, memestakan perayaan Natal juga berbeda. Adong do nasida, kalau tidak baju baru di Natal, bukan Natal namanya. Alani i do molo di huta, bulan 10, nga mulai hepot. Taboto do hepot? Angka dakdanak laho manuhor baju baru. Alani aha? Itu puncak sukacita mereka. Molo naposo di huta di bona pasogit, digoari ma, kalau tidak ada pacar, itu bukan Natal namanya. Alani i do, santabi di hamu angka na matua. Alani i do, di bona pasogit, adong istilah Martina. Lapatanna marhalle tingki. I do. Alani, tingki hami naposo, mulai bulan 10, sudah mulai mengincar-incar ise ma halle niba di ari Natal on. Itu tanda sukacita. Godang dope, masih banyak orang yang menggambarkan sukacita itu di perayaan Natal. Saya tidak tahu betul, boha do di luatta on, manang boha do di dalam pribadi kita sendiri. Alai adong do ina nangkaning mandok tu au, serasa ini bukan malam Natal kalau saya tidak pergi ke salon, ninna tu au. Tapaloas do i. Kita biarkan itu. Ala memang itulah sukacita dia baginya. Alani i, adong do muse nangkaning mandok tingki di luar au, rasanya bukan malam Natal kalau saya tidak datang ke gereja merayakan Natal, ninna. Tapaloas do i. Itu menggambarkan sukacita yang luar biasa. Oleh karena itu, amang inang, saudara-saudara sekalian, mari kita pertanyakan apa yang tertanam dalam hati kita di dalam perayaan Natal ini. Apa yang membuat kita bersukacita dalam perayaan Natal ini? Tentunya kita harus sepakat bahwa Natal ini adalah sukacita. Alai bagaimana kita menggambarkan sukacita itu, saya pikir berbeda pribadi lepas pribadi. Amang, inang, las do rohamuna di ari Natal on? I do kan? Alai di sada sisi boi dohonon, kurang sempurna las ni roha nasida. Kenapa? Karena tidak terwujud angka cita-citana. Adong do songon i, angka pangaranto do hita on saluhutna. Lak so tabo ma Natal 2023 on, ala ndang boi au mulak tu huta, ninna. Tarjalo do i. Alani berbagai macam sukacita yang kita gambarkan dalam hidup kita, dan bisa itu berbeda-beda pribadi lepas pribadi. Tetapi aha do unokna di tonga-tonga ni perayaan Natal on? Mabiar au, saya takut bahwa kita bersukacita karena orang bersukacita. Nga hea huceritahon on tu hamu. Hea sahalak ruas ni huria, sada ina sai tangis. Tangis ibana. Alani i, sai mangandungi ibana di bagasna. Ro ma tetanggana. Boasa, mahua, mahua, kenapa? Inna. Ala memang kejadian on di huta dope sangat peduli dope. Akhirnya, ndang boi diceritahon ibana alani ponjot ni roha ni ibana. Alai dengan demikian, orang tetanggana i gabe dohot tangis. Gabe adong ma dua halak na tangis. Itu tetangga sebelah kanan. Ujungna datang lagi tetangga sebelah kiri. Ada apa ini? Ada apa ini? Kok bisa begini? Inna. Aha kejadian, inna. Ndang tarpatorang ni ibana, sai ponjot di bagasan rohana. Nda, alai sai mangandungi ma ibana. Akhirnya oleh karena isak tangis ni nasida na dua, gabe tangis muse do inanta on. Tolu ma na tangis hatiha i. Ba ngararap be barita on. Tu jolo ni jabuna pe, boha ma di huta. Tinggi dope kepedulian. Di jolo ni jabuna ro ma muse dua ina. Ada apa ini? Na adong do kemalangan, na adong do kebakaran, ninna. Daong. Sai diparoa ma jabuna, na adong do pencurian. Tidak ada menjawab. Antong dialu, disungkun ma, apa yang terjadi? Inanta on alani ngokngok ni tangisna, ndang tarpatorang ibana na ponjot di bagasan rohana. Akhirnya, na di jolo jabuna on pe, gabe dohot tangis. Songon i do amang angka ina. Molo ibereng donganna tangis, nang pe ndang iboto alana, tangis do i. Lah, coba hamu tangis hamu di samping ni ina, ingkon tangis ina i. Kalau dia tidak menangis, langsung ro na di sampingna i, ho era mama do ho, sai maol tangis, inna do i. Tetapi kalau perempuan, kalau ina, i ma i. Alani i do, ujungna tarbarita ma na songon i, lam godang ma na tangis di sada jabu. Molo di hami an, di huta ndang adong RW dohot RT. Kampung dohot kepala dusun do na ro. Ro ma kepala dusun. Ujungna gabe gaor ma sahuta alani i. Alai ro ma disaksihon nasida ma. Ro ma kepala desa on, dipahohom ma sahuta i. Akhirnya ditanya, disungkun ma nasida. Inang, tenang ma jo ho, minum teh manis ma jo ho, jala tenang ma jo marpingkir. Ceritahon ma jo, aha do alana, boasa sai tangis ho? Sip ma ibana, karena kepala desa ini enak untuk mengamankan, boi ma taralusan ni ibana. I ma dang kepala desa nami. Hansit hian rohangku saonari, marsogot ari Natal, hape sala jait bajungku. Aha do naeng dohononku disi? Sala jait baju boi sahuta tangis. Itu memang kepribadian kita yang selalu empati, yang selalu simpati, jala boi hita mangkilala pangkilalaan ni dongan sekalipun belum ada sumber yang pasti. Mabiar au. Natal ini sukacita yang ikut-ikutan. Mabiar au, ala marlas ni roha jolma di ari Natal on, gabe dohot hita marlas ni roha. Karena orang bersukacita, karena tetangga saya bersukacita, karena parsahutaon bersukacita, karena dongan sawik bersukacita, karena hombar jabu bersukacita, sehingga kita bersukacita. Tontu ra adong naeng dohonon ni turpuk on, bukanlah sukacita yang demikian. Tabereng ma di tonga-tonga ni turpuk on, aha do mambaen marlas ni roha hita? Aha do sukacita yang penuh di tonga-tonga ni ngolunta di perayaan Natal on? Yang utama, yang pada masanya, dohononta ma, na so siap tu pingkiran ni jolma, alai terjadi. I do sukacita. Yang tidak bisa terjangkau pemikiran manusia, tetapi terjadi. Laos tabuat ma kesimpulan, yang tidak mungkin bagi manusia, tetapi terjadi bagi Allah. Holan i do sukacita. Antong dia ma i? Di tonga-tonga ni turpuk on, dipatorang ma. Dipangke Debata do si Maria gabe haroroan ni Sipalua i. Alani i dipatongon ma tu si Josep i, bahwa manusia itu tidak terima, ndang tarjalo ni si Josep i, na so hea masa yang tidak dialaminya, alai ingkon alamanna, alani ndang tarjalo ni ibana. Amang inang, Boi do ra masuk akal i songon dia pangkorhon ni roha ni si Josep. Apalagi hita angka doli-doli ate. Ketika orang tuanta patongonhon tu hita, nian ma buat boru ni tulang man inna. Asik roa inna. Roa pe burju di molo inna bapanta dohot omanta. Alani hansit ni roha sipata olo do angka dakdanak mandok, antong i ho ma i bapa inna. Alani aha, jotjot kita tidak terima dengan seperti itu. Alani boi do dapot roha pangkilalaan ni si Josep. Bagaimana Allah memilih Yosep? Alani tabereng ma di tonga-tonga ni turpuk on. Ala Josep adalah orang tukang kayu. Halak na metmet do ibana. Lalu pertanyaan dia, kalau ini sangkap ni Debata, kenapa harus saya? Kenapa orang kecil? Kenapa dari sihametmetonku au diangkat? Amang inang, sangat luar biasa do turpuk on. I do las ni rohanta yang tidak mungkin bagi manusia, tetapi terjadi jala mungkin bagi Debata. Alani tabereng ma, ditubu-tubuan do sada anak boru. Bagaimana bisa terjadi? Ndang sian tu pikiran i amang inang. Tidak bisa kita pikirkan itu dan tidak masuk akal. Alani i do peristiwa taringot tu Tuhan Jesus adalah haotoon do i tu angka na so porsea, tetapi kekuatan bagi orang yang percaya. Alani sada naeng dohononta, jangan kita pakai akal dan pikiran dan parbinotoan mengartikan peristiwa kelahiran Yesus Kristus. Alai ingkon tapake do haporseaonta mangantusi taringot tu haroro ni Jesus Sipalua i. I do anggo di tonga-tonga ni turpukta on. Alani i do asa barani hita mandok, ia Natal ini adalah pesta na balga do on. Na so hea masa di bagasan ngolu ni jolma, yang tidak mungkin bagi kehidupan manusia, alai nga patar jala mungkin jala terjadi do i di adopan ni Debata. Amang inang, jangan kita pertanyakan lagi, mungkinkah itu terjadi? Molo tapingkiri, molo tasungkun do na songon i, apa yang kita pakai untuk menjawab? Amang inang, tubu-tubuan sada anak boru. Mungkin do i? Kalau zaman sekarang kita katakan tidak mungkin. Alani i do mangantusi taringot tu haroro ni Jesus, hatutubu ni Jesus. Jangan kita pakai akal pikiran dohot parbinotoan, alai ingkon sian sudut haporseaon asa tubu ragam ni las ni roha. Amang inang, antong dohononta ma Natal adalah papatarhon hasangapon ni Debata. Natal adalah menunjukkan kemuliaan Allah. Natal adalah patongonhon kemuliaan Allah. Alani i do di tonga-tonga ni turpuk on dipaandar do amang inang, hatutubu ni Jesus i ma patandahon hasangapon ni Debata. Alani boi ma dohononta, holan Debata do na marsangap di tonga-tonga ni ngolunta. Sipata hita na lilu do. Boasa lilu? Sai talului hasangapon di tonga-tonga ni ngolunta on. Apalagi hita halak Batak. Hamoraon, hagabeon, hasangapon. Selalu itu do na tapareahi di tonga-tonga ni ngolunta. Hape di tonga-tonga ni turpuk on memulihkan hasangapon ni Debata do. Antong di tonga-tonga ni ngolunta on yang tidak mungkin bagi manusia, tetapi terjadi itu bagi Allah adalah papatarhon hasangapon ni Debata. Hasangapon ni Debata i ma yang tidak dimengerti manusia, tetapi ingkon boi antusanna sian sudut haporseaonna. Amang inang, i do naeng berengonta sian tonga-tonga ni turpuk on. Alani ingkon sepakat do hita mandok pesta na balga, pesta na umbolon, jala i do na diondolhon di tonga-tonga ni turpuk on. Alani amang inang, antong aha do naeng boanonta? Dia do naeng tioponta? Bahwasanya hasangapon ni Debata nunga patar i di bagasan ngolu ni jolma, dia ma i? Malua jolma i sian pardosaon. Kita kan lepas, dapot haluaon sian pardosaonta. Antong sude ma naeng tadok di tonga-tonga ni turpuk on. Asa na so masa di jolma i, Na so boi siat tu pingkiran ni jolma i, alai ingkon masa ma i anggo di Debata. Gabe-gabean sada anak boru, alai sude yang terjadi itu adalah karena pandonganion ni Debata. Tidak akan bisa Maria mengandung seorang yang dikandung oleh Roh Kudus. Tidak akan mampu Yosep sebagai bapa daripada Yesus. Alai saluhutna i adalah oleh karena pandonganion ni Debata. Alani i do asa didok di tonga-tonga ni turpuk on, Natal, mari kita merasakan Immanuel. Donganta ma? Immanuel, donganta ma? I do i. Alani mari kita jadikan perayaan Natal ini, mar-Immanuel ma hita, Debata ma na mandongani hita, jala tubu ma sada pangantusion di hita, ketika Allah menyertai kita, ketika Debata mandongani hita, antong ingkon taantusi ma, yang tidak mungkin terjadi dalam hidup manusia akan terjadi dan itu dikabulkan oleh Allah. Amang inang, di ari marsogot, jangan kita katakan tidak mungkin lagi apa yang terjadi. Di hamu angka ianakkonnami naposo yang sudah menantikan jodoh. Tahun depan, bulan 1, ro ma rongkapmu da. I do sitohona. Unang dokkon ndang mungkin. Ingkon i do alusna. Amin. Di hamu angka ianakkonnami parsikola yang sudah lama tamat, ingkon dohonon do di taon 2024, tamat ma hamu. Antong dia do alusta disi? Kalau kita katakan tidak mungkin, antong ndang boi barani hita mandok pandonganion ni Debata. Tetapi ketika kita berani mengatakan amin, maka harus mampu kita merasakan pandonganion ni Debata, Immanuel, Tuhan menyertai kita. Antong di tonga-tonga ni ngolunta on, ketika Allah menyertai kita, semua yang tidak mungkin dalam pemikiran manusia, anggo i masa ma i, alai masa pe bukan karena kekuatan dan kebenaran dan huaso na adong di hita. Amang inang, sungkun-sungkun nuaeng, aha do rencananta di taon 2024 on? Aha do rencananta sangkapta tu taon 2024 on? Banyak rencana mungkin yang sudah kita susun rapi. Alani i di antara penyusunan program di tengah-tengah keluarga, boi do ra dohononta, kita checklist satu-satu. On ndang mungkin on. On kemungkinan kecil, ini kemungkinan besar. Boi do ra taevaluasi. Alai naeng dohononta disi marhite-hite perayaan Natal on, mari kita jadikan Natal ini adalah Natal yang ber-Immanuel. Asa Debata mandongani hita, sehingga apa yang kita ragukan, apa yang kita takutkan, ketika Allah menyertai kita, na so siat tu pingkiranta, ingkon masa do i di tonga-tonga ni ngolunta. Amang inang, Immanuel, Tuhan menyertai kita. Ingkon antusanta ma kehadiran dohot hatutubu, haroro ni Jesus, ndada meniadakan masalah, tetapi membuat hidup menjadi indah. Kan persoalanna, amang inang, jotjot do haporseaonta haporseaon na cengeng. Alani i do asa ingkon barani do hita mandok, jangan doakan, jangan minta supaya masalah tidak ada. Ai ndang adong jolma na so hea bermasalah. Kan i do, unang sai tatangiangkon tu Debata, Tuhan, unang baen masalah tu ahu. Tuhan, unang baen sipingkiranku, ujungna annon ndang dipaloas be hita marpingkir. Alai aha do naeng dohononta? Antong ingkon barani do hita mandok, dongani ahu Tuhan hatiha godang beban pikiranku. Dongani ahu Tuhan ketika adong masalahku. Antong penyertaan Tuhan bukan menghindar dari masalah, alai tu penyertaan Tuhan mandongani hita ketika masalah itu datang dalam hidup kita. Alani i angka amang inang, asa nga piga hali memang hudok hami, kita tidak menganut teologia sukses yang mengatakan bahwa hidup bersama dengan Yesus terhindar dari masalah, tidak. Alai monang maralohon masalah. Monang maralohon segala pergumulan dalam hidup kita. Antong Immanuel, antong Tuhan menyertai kita. Kita bersama dengan Yesus menang melawan segala hagiot ni portibi on. Na paduahon, angka amang inang, maol hita mangolu dohot mensyukuri apa yang ada dalam hidup kita, karena memang maol hita berimmanuel. Alani i penyertaan Tuhan ingkon antusanta menghadirkan syalom. Amang inang, gelisah do si Josep na riaha i. Di tingki ro surusuruan i tu si Josep, gelisah do ibana. Ndang mungkin, Tuhan. Gelisah do. Nga ro buabuana, gabe ho ma amanta ni si Maria, ninna. Agu, ia amang, boha do naeng on, ninna. Gelisah do ibana. Penuh pertanyaan do ibana. Penuh sungkunsungkun do ibana. Alai didok ibana ma, na ingkon tubu nama. Jala ingkon ho nama amana. Alai Immanuel, Tuhan beserta kita. Antong aha do naeng dohonon di turpuk on, di tongatonga ni perayaan Natal on? Mari kita berimmanuel. Mari kita merasakan penyertaan Tuhan dalam hidup kita, bahwasanya Immanuel itu mendatangkan syalom. Amang inang, jotjot do godang angka kegelisahan-kegelisahan di bagasan hita. Holan panas pe on nuaeng, ndang mampu be AC on, nga mulai gelisah hita. Nga mulai mangkipaskipas hita. Leleng ma jamita on, ninna hita. Ujungna holan hubaen koma, amen. Nga inna i pudi. Hape daong dope. Hape agak ganjang dope on. Alani godang mambaen hita gelisah dalam hidup ini. Godang mambaen hita mabiar dalam hidup ini. Alani i do nuaeng, orang yang gelisah tidak akan menentu hidupnya. Atau boha do asa menentu hidupnya? Mari kita merasakan penyertaan Allah dalam hidup kita. Angka amang inang, ai na jotjot do sipata taatur sangkap ni Debata dalam hidup kita. Naeng songon on ma nian baenon ni Debata di ahu. Taon 2024 ingkon songon on ma nian, ingkon songon on ma nian, ingkon songon on. Ketika itu tidak terjadi, maka kita kecewa. Alai kenapa kita tidak berani menyatakan, "Sangkapmu ma na tulus dalam segala permohonan saya"? Alani i, Immanuel mendatangkan syalom, mendatangkan damai sejahtera. Ketika kita tidak mampu disertai Allah beserta kita, maka rasa syalom, damai sejahtera akan jauh kepada kita. Orang yang tidak mampu bersyalom, berdamai sejahtera, dia pasti negative thinking terhadap Debata. Amang inang, sarupa do i dohot na mangido udan. Kalau kita meminta hujan, akhirnya kecewa ma hita molo ndang dilean Debata. Hape ndang taboto, tetangganta mangido unang ro udan. Ujungnya Allah gabe bingung ma, hamu ise do oloan? Nian punguan Ina Ester, nian tetanggamon punguan Ina Wik, inna. Ujungnya Allah bertanya, ise ma hamu sioloan, ninna. Alani i do, ketika kita hanya memaksakan kehendak, akan tumbuh kekecewaan dalam diri kita. Antong naeng dohononku disi, berimmanuel, mendatangkan syalom, apapun permohonan kita, alai ingkon barani do hita mandok, ketika Allah berkehendak, harus menjadi kedamaian dalam hidup kita. Unang talului angka na asing so holan hadameon di bagasan roha. Amang inang, adong do songon i tong jolma, i dia pe ibana ndang sonang. I sangkundul ndang sonang, gelisah. I sangkundul ndang sonang, gelisah. Alai ketika Allah beserta kita, di mana pun kita berdiam, kita tenang dalam penyertaan Allah. Immanuel, Tuhan beserta kita, hidup dan mendatangkan syalom. Na parpudi sahali, mampu kita merasakan penyertaan Tuhan itu menggantikan rasa kekuatiran dengan iman dan kepercayaan. Alani amang inang, nga mulai be hita manusun angka program tu taon 2024. Di dalam pelaksanaan penyusunan program kita, ingkon barani ma hita mandok, Immanuel, Tuhan beserta kita. Antong na so jadi tidak akan terjadi memaksakan kehendak kepada Allah. Tetapi biarlah kehendak Allah yang terjadi, ingkon barani ma hita mandok, sangkapmu ma na tulus. Jala ketika permintaan kita tidak diizinkan oleh Allah, ingkon barani ma hita mandok, rencana Allah akan indah pada waktunya. Sangkap ni Debata ingkon indah jala uli ma di tingkina. Alani i, amang inang, di pesta, di borngin Natal on, mari kita bersama-sama menerima, manjangkon Sipalua naung tubu i, jala marhite-hite panjangkononta, Immanuel, Tuhan beserta kita. Marhite-hite hita manjangkon Sipalua i, mar-Immanuel ma hita di tonga-tonga ni ngolunta on. Kristus Jesus, Tuhan beserta kita, akan mendapatkan sukacita yang luar biasa. Hidup kita akan mendapat damai sejahtera. Hidup kita akan terlepas dari rasa takut dan kekhawatiran. Amin.